Duk kéto. Ulang bén, Pok. Om Swastiastu. Tepuk tangan dumun. Kéné-kéné suba tiang ngranang liang sing kénten. Adané tiang cukilang, cukaling, cukilang, cukaling. Iyo ilang, juang maling. Dapet suba dini, kena kotor kan. Apa? Adi mara teka? Hah? Wak mara teka ling kota. Wah, misi ke kota, anu apa alih ke kota? Ngalih timpal tuni di kota. Eh, tapi kéné, Nas. Ih, engkén? Di kota, konyang nak ditu sing sanget basa Bali tawang sia. Men basa apa di kota? Basa Nésia liu nak ditu. Bernésia? Bernésia. Kéngkén basa Nésia? Liu basa Nésia. Ah, wak manya melajah bedik-bedik sing kéto masih. Ci bisa basa Nésia? Iya. Ada naké sing nawang ci basa Nésia mara ci ke kota. Nah, bedik-bedik bisa. Yén saja ci bisa basa Nésia, kal tés aki ci. Oh, ci ngetés wak né? Iya, pang saja ci ke kota, nguda gegaén ci ke kota. Nah. Jani, dingeh munyin aké nah. Semengan. Iraga dini ada né di alas, suba ningeh madan munyin kedis. Ah, pagi-pagi saya ada di tengah hutan. Ané ngranang aki jeg kedék ingkel-ingkel. Ada buruan besik. Ini ada binatang yang buat saya tertawa terbahak-bahak. Ada né bojog-bojog, kejengat, kejengit. Adanya monyet-monyet kejengat. Yé. Rasa ci bojog. Bonya, bo. Bojog. Ampura, ampura. Adi sing orang ngotang ci ke kota. Aké nak ten ci ke kota. Woi. Eh. Ci man ke kota masih. Aké ten ci ke kota masih. Kéngkén to, kéngkén, kéngkén? Aké kan melali kota setimpal aké yo. Nah, panak né gelem. Oh, timpal. Cia ngelah panak gelem kéto. Oh, gelem. Kéngkén? Kéto. Anu ci kéngkén, anu ci gelem. Terus? Takut tuh. Tunggu dulu sebelum Bapak buat resep. Kamu ada alergi obat? Gitu ya, dokter gitu. Ada, Pak Dokter, ada. Oh, kéngkén terus? Obat apa? Obat nyamuk ini. Ada. Aduh, obat nyamuk sing ya mula dadi daar, ngono nah. Ih, sing dadi daar obat nyamuk? Dah, sudah. Kapan ada obat kan dadi daar? Ah, wah. Eh, Ben, Ben. Oh, iki, iki, seger panak. Ah. Jani mémén gelem. Ngelalin dia gelem. Ngelalin punya gula. Gitu, dokter. Oh, terus kéngkén? Pedih. Pedih mémén kurang ini. Loh. Dokter ini mengada-ngada. Jangankan gula, Dok. Beras saya ndak punya. Minyak goreng saya ndak punya, gitu. Aduh, sing gula kéto. Maksudnya? Munyin dokter itu, oh, bener. Tawang ci, Nas. Oh. Gula penyakit tuh, cara jani apa dana? Apa? Diabetes. Sing gula nggo nyeduh kopi barang sing kéto. Belantas kéto? Sing kéto ya. Semengan suba baan tutur I Madé tekén I Bapa. Satmaka punyan tebu. Benar. Punyan tebu siram. Sing kéto ya. Benar. Meliah, iya né. Kena padang di samping-samping. Oh, artiné I Madé punyan tebu. Benar. Iraga padang né. Benar saja. Iya, dua kacang. Dua kecil. Nah, artiné I Madé bang, ya aja-aja tutur Madé. Nah, alih ya malih. Oh, nah. Jelek ya kadang. Madé. Madé. Aja kan ngelah adi kéné. Anu sing ten bangun semeng. Sing ngerti. Aja. Aja sing ngerti. Raga beseduk basang, raga kema lakar mekoro. Sing taén sing maluin belin-belin sing gitu. Raga paling si malu juga. Jam kuda bangun? Jam Dongan. Oh, uling kedonganan gitu. Ah, aké nak dongan. Aké. Ah. Oh, melén cara wak. Ih, wak. Wak. Ya cara di Kuta nang orang. Wak. Oh, iwak kan. Oh. Kadén belin bapa iwak. Ya, sing kéto. Oh, sing. Iwa to lén. Oh, iwa to lén. Oh. Kadén nak kéto. Ci jam kuda tuni bangun? Aki jam 4 bangun. Oh, ci jam 4 bangun. Iya, mara aki bangun sing kéto. Nyemak aki sampat. Bener. Kerék, kerék kéto di pondok. Jeg karuan bén beli ngorta uling tuni. Nang apa to ortang beli busan? Sing jeg ada ngortang apa, Dé. Nak beli ngortang Madé. Ngortang apa? Kéto nak matakon malu. Apa ortang beli to? Iya. Men tolih to, Madé. Kénkén to. Cara buka tutur Madé, ulian i bapa. Basa sai bang tutur, kéné nyan dueg bena ngelah adi. Eh, Madé mula dueg. Istri. Istri. Oh, yén besik Iswan. Yén besik Iswan. Yén dua Istu. Yén dua Istu. Yén telu Istri. Yén telu Istri saja. Aké mara besik. Oh, alih mén dua. Aduh, besik ké sing ngrambang, Bang. Beli. Karuan bén beli ngwada tiang. Sakéwala beli. Ya, Madé. Sakadi kasiratin Tirta Sanjiwani, paupudan titiang. Adané lantas beli ajak dadua. Ané setata ajak dadua. Ané setata ajak tiang dini di padukuhan. Diastun kéh iraga sing magetih abumbung. Beli ajak dadua ba satmaka nyaman tiang. Suka kalawaning duka, beli. Sebet kalawaning demen, beli setata ada di samping tiang. Tuh, tuh, mendingah tuh tutur Madé. Dé, raga rua bhinéda nak sing ngidang adané malas. Raga wak masawitra jelék kalawan melah. Raga misi kami. Benar, benar. Di sebet raga pang bareng-bareng, di liang bareng-bareng. Pang sing nyanan di sebet bakat kalin nyama. Mara di liang sepan magarang kéto bareng. Boleh, belin Madé met dueg né. Beli, yang mai paekin tiang malu, beli. Kénkén, Dé. Kéné, beli. Sakéwala, ada né sanget sebetin tiang. Oh. Madé sebet to. Semara lu orang demen, jani sebet. Untuk kénkén. Ada tuturné bapa neked jani tiang sing ngidang nglaksanain. Tuturné cén to, Bu? Kéné to. Ada tuturné bapa, neked jani tiang sing ngidang nglaksanain. Yén iraga idup di gumi né, idup dini di jagat. Apang ngidang konéh iraga waluya sakadi taru cenana ring tengahing wana. Punyan cenana. I punyan cenana, maguna ya i punyan cenana. Miikné punyan cenana, ajak makejang di tengah alas sing ngrasang. Kéto masih iraga dadi jadma dini di gumi, pang ngidang iraga maguna di jagat. To tiang sing ngidang. Nyan to beneh saja munyin Madé. Beli nak ngelah misi. Punyan tiing. Punyan tiing, beli? Iya. Men kénkén punyan tiing? Men tolih punyan tiing uling ka bongkok. Luung ajak turu timpal. Pang sing kéto nyan iraga idup di gumi. Artiné sing kéto ulian nak wikan ké raga maguru sing kéto, Dé. Beneh saja, beli. Raga dini di alas, entik-entik dadi ama guru masih sing kéto. Kéto suba. Dueg, Ci. Dueg suba. Punyan bulé tolih. Kénkén punyan bulé? Nak lén, nah, Bang. Raga sing rada angon kena. Pisaga, Bang. Raga sing guna. Sakéwala punyan. Bangun, lan. Jak maboros. Ah, pang kéto. Mara teka. Kéwala, sakondén tiang maboros, kemudian telengin wana. Apa kalantiang, Dé? Tiang lakar mengelat nunas pangrastiti malu tekén i bapa. Iya. Pang sing nyan paling tiang alih tekén i bapa. Beneh, beneh, Gus, Dé. Nah, sing pang sing kalih kasép. Beneh. Tiang ngalih malu bapa ka padukuhan sing kéto. Lan, lagi to. Lan né majalan. kén bapa buka semengané jani. Kéto masih benyo ajak dadua, I Tunas kalawan I Landus. Yén sing té kada ané lakar mabuat, Méh Madé sing maokin bapa. Men-men apa ada ané lakar mabuat. Nang raos apa? Nang yén dadi ban buka apa pangidih bapa nani. Nang mai tegarang pakan bapa malu. Né ada kedah san keneh bapa né kapin né Madé. Yadi apin té benyo tang guru wisésa né. Apa madan jagat Kerti? Apa madan jagat Kerti, pun? Gumanti niki raga wajang makejang. Sida mapahayu ané madan palemahan jagat. Milih-pilih kané jani Madé. Kéto masih benyo ajak dadua. Lakar luas nandurin karang awak. Yadi apin té benyo sing ngelah tegalang carik. Di awak benyo nandur ané madan kabisan. Nandurin ané madan aji kaweruhan. Awinan Sang Hyang Sastra pinaka dipa ring sajeroning adnyana. Apa sing ja kaliu nuturang Madé? Awinan sing ngidang abakang ané madan sarakina rawai. Sadina-dina patut benyo nitenin déwék. Nah, ané busan cara raos Madé. Dinané jani lakar luas maboros ka tengah ing alas. Beneh saja, Bapa. Bapa sing dahat tengat. Yén alih kalaning rakina di Saptawarané Wraspati. Pangurip nia kutus masih mangan. Mati mangan. Yén alih Pancawarané Umanis, pangurip nia lelima masih mangan. Semua masih mangan. Men, men, men. Yén pepojok kéwala yén pelih ban majalan ka Pancabaya. Sekala kalawaning niskala pangubaktin titiang. Sané kapertama, majeng ring Ida Sang Hyang Rama Kawi. Dé. Tiang Bapa. Kéto masih benyo ajak dadua. Tiang Bapa. Makingkin ngudiang ya benyo. Ané simalu dasarin ban nunas. Dini ring Siwa Dwara genah titiang Bapa. Ané jani titiang lakar majalan ka maboros. Nah. Yén Bapa ada geginan Bapa di pondok, ngantu dah. Mapan suba galah tengah, pang sing ajak tangan saya. Titip anak Bapa né. Bapa ngelanturang ngrastiti di pertiwan. Kéngkén. Nyemak bekel lah. Nyemak bekel lah. Beli nyemak prabot. Belende nak mula bekel ke rambang. Ya, pang ada sih. Sing kéto, mundé ké gedén awakné bayun né, ning ané patut, ané kalangkon raga maboros. Alé cuma bekel, lagi mak prabot. Ah, pang kéto suba beli. Madé ngoyong malu dini nak. Enggalan bedik. Meh, enggal. Kéto yén pasawitran titiang. Demen ati manyama jaki beli. Di belakang. Sing ujang apa kéto? Apa belakas ka tengah ing alas. Ya, pelih. Iraga maboros. Saja. Silur malu. Ketok kayu dong. Ada lagi ka mebat. Iya, iya, iya. Oh iya, malu nak. Panah tiang, Bang. Koné mading apa panah? Pelih, Mak Prabot. Seken dong. Ci gara-gara. Ah, bekal sudah siap. Bekal, bekal sudah siap. Bekal, bekal sudah. Jaja misi. Jaja sudah. Tetap. Di? Suba. di tengahing alas. Eh, ibi dini sing maan apa dini? Sing maan apa? Sing maan apa dini, ba maan ibi dini? Sing ada apa. Nak alas linggah, jak ke mana, Dik? Ke tengahan, Ben. Tengah, Ben, Dik. Lah. Lah. Jani panah ya? Jak panah. Sakéwala bes kagedén prabot raga nganggo panah. Iya. Bes panah. Prabot to nganggo panah. Benyah, gedé. Benyah. Tombak anggon. Nyaling tombak. Tuh, bensik. Wadah. Bes kagedén prabot. Wéh. Maan apa, maan anggon dé. Raga ngaba prabot tuah dadu. Ini, nyama bensik sing takon ngaba prabot apa sing. Dong beli ngaba prabot? Iya, ngaba. Mencén prabot beli. Aki uling cenik nak masedep kan aki ditu. Masekat ci bisa. Ah, ci ngaba né né. Aki bang masedep. Ci masedep. Si bodi gedé. Nah. Sekat nah. Masekat ci ngedep né. Oh ya, aki ngalih batu malu. Sing ada batu. Oh. Eh, batu gedé. Sekat né, nah, sekat né. Sing benyah gedé sebelah aki. Sekat né. Ci siaga ci. Masekat. Sekat. Pang sing enggal makeber kedisé beli. Yo. Béh, ngoyong kedis. Iya, lek kena. Matan ci nyedep to. Ya, matan ci gitu. Matan anu kena. Aduh. Ci mabading nyedep to. Mabading kok. Ulang, ulang, ulang. Jajang, coba. Ambura. Bes makelo, masedep, ngensak kan. Jadi harus orang bisa masedep, mabading. Jomonin ben po. Ah. Kena. Sakit beli. Ini mun ajak ngewet. Nang. Ya, suba nyajang, suba beli lanus. Masekan ini, ini. Suba nyajang, mula suba beli lunas. Eh, Dé. Nak kadén tanah, patuh, patuh, terus tanah. Utak. Tutup deh. Kidang beli. Eh, latihan muni ke mokoh kidang, eh. Bangkat. Jangan panah. Panah. Kidang, Dé. Dé, Dé, tuh. Awas, awas. Wéh, kamu yang mana? Di bucu, Dé. Wéh, kamu yang mana? Jaman jani, cak mula seken 180 derajat melénan ngajak bajang-bajang jaman pido. Yén bajang-bajang jaman pido, jam 4, jam 5 suba bangun. Nyemak sampat, nyampat, ngepél, oh, ngaé dara nasi. Yén bajang-bajang cara jani, cara tiang. Eh, niki kondén maan masugih. Wih, Déwa Ratu, kondén ada 5 menit tiang upload foto. Ada nanjak siu nak ngeléklék foto tiang, Bu. Dados ngeléklék. Oh, nge-like, nge-like maksud tiang. Niki pun ten jenak truna-truna gén, ten nak bajang-bajang gén. Wih, mbok niki nyanan ja timpa bungut tiang pun sandal jani. Tapi sing ja terus ten tiang kénten, Bu. Nah, kadang-kadang rajin tiang. Bangun masih jam 3, jam 4 nika, Bu. Bangun ngencah tapi. Udiang tiang jam 3, jam 4, cara jaman jani bangun. Kadén tiang ngeliak di natah tiang jak pisaganya. Déwa Ratu. Yéh, né udiang raga ngemel-mel pedidian. Yén rain niki pun ada iring tiang. Saja nak gumi linggah ngajak liu nge. Ada yén né leser. Ada yén né ngeseng. Ada yén né teteg, ada masih ané. Duh, yén ajak tiang Dwagung Istrin tiang niki nggih, ajak tiang melancar, iring tiang melancar, kénten mara seneng agané. Aduh. Yéh, Luh Jepun né. Nggih, titiang aduh Dwagung Istri. Men, ngujang ni sebak-sebak. Oh, nyebak? Ten wénten ten nyak nyebak, sira nika aduh nyebak. Adah, Saja nak makuping di samping. Sing ada gelah orang nyebak. Eh, tuh, ya nak makuping, nak mulan di samping, ya diap cunguh wastané. Men api nika Ratu wau, lebak nggih, lebak nggih. Kéto artiné? Mirib. Ada, kadang nak uning masih Ratu. Yén ning PHP tuh, uning tuh PHP nika. Apa tuh PHP? PHP nika penyakit menular seksual, wau PHP nika tuh. Wéh, lengeh nih. Tuh HIV adané. Oh, HIV nika. Ada yang PHP nika. Ah, meneng, meneng demun. Oh, wau tiang inget nika tuh. Yén ning PHP nika, uning aduh. Yén tiang durén wau tiang demen tuh. Yéh, tundén ngalih nak tuna durén tadi. Uning aduh durén. Sing, apa durén tuh? Duda keren. Ada. Kéto jaman jani, mangkin nggih. Jeg awak bajang lagi ngalih nak duda. Yang penting tidak merebut suami orang tuh. Ah, awak di, nah, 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 nah. Gelah kal medal, antiang, antiang gelah di jaba. Singgih durus Ratu, dagang istri. Méh, Jepun. Ten, kan ampun tiang nikang wau. Pun. Jak cara nak alit mula dagang istrin tiang niki. Jepun. Nggih, nggih, tiang aduh dagang istri. Semangat lan antusias. Ya, ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ubur, ubur ikan lele. Ubur, ubur ikan lele. Cakep. Tiang menghibur, tepuk tangannya dong, Le. Suryan! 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 Ah, seken-seken demen pelapor. Yén nak kedek, aduh, aduh, nak kedek dengan mau surya, engko. Pun, kada nak sing kéné raméné, Bu. Oh, ramé. Sing ada tuh nak mapamit semetoné jak. Man kénten jené Déwa Agung istrin. Sing ada tuh nak mapamit semetoné jak. Man kénten jené Déwa Agung istrin dia. Ulin tuni iring dia, tuh Déwa Agung istri jak la, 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 la. Moné té jegég tuh, tuh, Déwa Ratu. Méh. Seken jegég lah. Dadi tuh. Seken. Méh. Jegég nak telung banjar di dian tuh ngaba kanti tusing majeneng glemo panggih dia. Ngawah, nggih. Glemo panggih dia. Ngawah, nggih. Nyén korang nggih sing majeneng jelema. Ten kénten maksud tiang atu. Sing majeneng glemo. Kéné. Dados ngejengat-ngejengit. Kéné. Dados ngejengat-ngejengit. Gelah kondén manjus né, Pun. Panjusin lah. Gelah kondén manjus né, Pun. Panjusin lah gelah. Aduh, matangi niki. Tau, Pun. Panjusin lah gelah, Pun. Panjusin. Bangkung tiang jumah, wau manjus. Wéh, bangkung ya orang lah. Man aduh, yén aduh siramin kénten naé. Nah, kéto bemaksud gelahé siramin gelah. Suba kéto, kéto bemaksud gelahé siramin gelah. Suba kéto lantas payasin gelah. Déwa Ratu. Lah, napa? Diet kidek tuh, pang langsing lanjar cara tiang, ah? Ah? Béh. Awangi. Nah, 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 siramang gelah. Oh, siram. Betul, ya, nyabu lagi. Terus, terus tuh, ngiring-ngiring. Payas nih. Sampun wus méh Déwa Ratu jegég deh. Adi jak cara di film-film nih, jegég lah. Seken jegég lah. Kadi di film-film. Artis, artis, gelah artis. Luna Maya. Ah, ten, ten. Ten Luna Maya, ten. Pujianti Utami Putri. Ten sekadi di TV ini ketu. Nyén orang ini TV. Ah, sekadi barong dance Uluwatu. Ada barong ni orang gelah. Pan kénten atu musubang galih kénten ja cara barong. Oh, tiang di muka kénten, tiang di dos tengah. Ini dadi tengah, gelah dadi iko. Aget tiang sai mabalih ragan. Bisa tiang kidik igal barong. Ah, eh, durus mabalih igal barong. Igal barong. Ngigal barong. Gas. Badah. Aduh. Aduh. Aduh, nikang wau, aduh, dados iko.